testimoni kakak ipar saya kan bagus banget ya. Dia itu tuh makai baru 3 hari udah nggak ngorok. Terus biasanya pagi-pagi itu dia bersin sama ngeluarin dahak, itu enggak setelah udah 4 hari. Pakai Terus apa? basic top. Oh, Lora Basic Top. Iya. Oh, basic baju top. saja. Iya. Terus habis itu seminggu dia pakai, dia itu biasanya tuh kan dia asmanya udah sering banget kambuh ya. Itu biasanya tuh yang pakai semprotan itu loh. Oh, Apa sih? itu. Yang buat asma itu Haha. dilegain. Itu udah enggak, minum obat asma pun udah enggak sama sekali. Dan yang paling orang pada kaget, dia itu kan biasanya naik mobil, padahal mobil pribadi, dia di depan itu muntah, perjalanan agak jauh ya, muntah, terus pusing, keliengan sampai lemes itu. Tapi kemarin dia nyoba, kan udah dipakai 24 jam, tadinya malam doang, saya bilang 24 jam ya, saya bilang biar hasilnya bagus gitu. Ternyata kemarin tuh di sekolahannya ada study tour apa-apa ke Pengalengan naik bis. Masya Allah orang pada kaget semua. Saya bilang ini Ustadz saya ini biasanya nggak ngikut, ini ngikut. Iya nih aku pakai kaos kata dia. Masya Allah. Nggak Jadi mabok? enggak, seger sampai balik lagi tuh seger. Jadi teman-temannya tuh pada kaget semua dan pengen beli tapi ya itu lagi ngumpulin dulu.